Zuhra Bulgarova, Öz Nurayım. Öz Nurayım. Özegimde yılıtar. Öz Nurayım. Öpkületi pilatar. Yamanım dip. Kimge varvaytayım. Arırım dip. Kalay onu satayım. Öz Nurayım. Өшіріскен күнлерде өріме суға таслар мүгін басымды. Өз нұғайым, өркінлескен өмірге мақтау салып айтар мүгін ерімді. Өз нұғайым, сісіп тұрған бүрікті тырнақ тығып ярар мүгін ярави. Өз нұғайым, секер күлі янымды табан басып таптар мүкін, ярабей. Өз нұғайым, өскенімді көргенлей, өлен кімік шалғы алып шалар ма? Өз нұғайым, үмітімді білгенлей, кертіліктен кері елға таслар ма? Өзіндікі бұшақ суғар юрекке, өзіндікі өшін таслар әрекке. Өз нұғайым, болма яман сен маға, рәгімдігін қайтарар ма мен